Pirang konsumidor kan MNWD agrangay an pirang aldaw ng maluyang bulos nin tubig huli sa duwang pumping stations na nagkaproblema. Yan asin iba pang detalye aramunta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Kay to the rescue na nagrasyon ang mga lori kan Metropolitan Naga Water District nin tubig duman sa mga apektadong lugar na pirang aldaw na nakakamati nin maluya hanggang mayong bulos nin tubig din huli man yan kan nagkaproblemang mga pumping station. Huli sa pirang aldaw ng maluyan bulos nin tubig kan Metropolitan Naga Water District, nagrasyonan nin tubig ang mga lori kan opisina para mahipnoan ang pangaipo kan mga konsumidor. Apektado kaini ang pirang mga lugar sa Naga City, mga banwaan kan Kanaman, Kamaligan asin Magaraw, Camarines Sur. Aminado man ang mga residente na apektado na sindang marhay uro na tanagpuan pa ini kan nakaaging simana. Medyo abala ang pag-aano sa paghugas pagkaano kang panghugas kang gulay, mga pangkarne. Nakuha pa kami sa luwas, kaya medyo naabala ako. Susog sa MNWD, nagkaproblema kayaan sa indang kapilihan na sin Kanaman pumping stations. Kaya ipig sa ilaram sa maintenance ka nakaaging mga aldaw. Decide po kitang i-shutdown muna siya para mentras na hinahanapan ta po ng solusyon na makapasar sa standards kang DOH. Asin sang unyan, hinahalat na sa Nakan Water District na magluwas ang resulta kan eksaminasyon sa duwang pumping station. Alagad posibleng mahaloyan pa antes liwat na maibalik sa normal ang operasyon kan Kanaman pumping station. Ulit na bagsak ang kalidad kan tubig na nagluluwas digdi, pasado sa naging resulta kan ginibong laboratory test. May kalumaan naman subot ang mga tubo kan kada pumping stations, kaya madalas ining isairarom sa maintenance. Iyo po yan ang problema, aging na sa tuyang mga motor, kaya nalilipisilan kita, bigla na siya nang na-shutdown. Na automatic man po yan pag may diferensya, na automatic shutdown siya para po di man magkasurulo. Kate, naghagad man ng dispensa ang MNWD sa mga konsumidores kay ini kasabay ang pagsyerto na ginigibo na nindaan gabos na sa inda makakaya nganing maibalik tulo sa normal ang bulos kan tubig duman sa mga apektadong lugar. Kate? Alright, Jos Mabalos, Chris.